Menyembuhkan batuk dengan bekam. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ya teman-teman, pagi ini 2 menit ke depan kita akan menjelaskan perihal batuk. Batuk adalah tindakan refleks yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat benda asing. Batuk terjadi karena adanya gangguan pada tenggorokan yang diakibatkan karena virus, bakteri, dan kotoran yang terhirup atau terbawa dengan makanan yang kita makan. Salah satu solusi mengobati batuk adalah dengan berbekam. Solusi berbekam untuk mengatasi batuk. Titik bekam yang diambil adalah 3 titik di badan bagian depan, tepatnya pada paru-paru. Selain itu, di belakang titik sunnah lengkap al-kahil atau punuk, al-katifain 2 bahu, al-ahdain 2 titik leher, al-warik bagian pinggang, al-zahral ala bagian belikat, al-katanul alawi bagian lumbar 1 dan 2, al-zahar washati bagian liver dan lambung, dan al-katanul sufla bagian samping tulang ekor. Apabila belum sembuh, ulangi setiap seminggu sekali atau ulangi kalau batuk masih ada. Beberapa faktor yang bisa meningkatkan risiko seseorang untuk mengalami batuk. Pertama, menghirup zat yang membuat iritasi saluran pernafasan. Yang kedua, merokok. Yang ketiga, memiliki alergi. Yang keempat, bekerja di tempat dengan polusi yang tinggi. Pencegahannya, berhenti merokok, perubahan pola makan, mengatasi kondisi medis, maksudnya menghindari siapapun yang memiliki penyakit menular seperti bronkitis. Demikian, semoga artikel ini bermanfaat. Sekiranya ada manfaatnya, jangan lupa untuk subscribe, komen, like, dan share. Salam sehat walafiat dari Rumah Sehat Terafiat. Bersama saya Ferry Jaya Priyana.